အားလုံးသောယောဂီသူတော်ရှင်များခုနှစ်ရက်တိုင်တိုင်ကြိုးစားအားထုတ်ကြမယ်တရားဘာဝနာလုပ်ငန်းပထမအဦးဆုံးနေ့မှာဒါဦးရှင်တို့အလုံးပေးတရားအနေနဲ့စတင်ပြီးတော့တရားဒေသနာများတနာရီလောက်အချိန်ယူပြီးတော့နာယူကြည့်ညိုရမယ်နော်ဒီနေ့သာသနာတော်နှစ်2560ခုနှစ်ပောဇာတကြီး1388ခုနှစ်နောင်တကူလာပြီးကျော်တရက်2019ခုနှစ်လေးလပိုင်း12ရက်ညချမ်းခါကာလမှာရခိုင်တိုင်းဒေသကြီးလယ်ကူးမြို့တစ္ဆာရွှေစီကျောင်းတိုက်ပင်မှာသဒ္ဓါကျင်းမြောက်ရှင်ရင်ကျင်းပကြတဲ့ခொနရတာတတိပဌံဘာဝနာတရားစခန်းပွဲမှာအလုံးသောတရားဘာဝနာများကိုကြိုးစားအထောက်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့ယဟန်တော်များသီလရှင်များတရားကြီးဒကမကြီးများတရားဘာဝနာလူကိုကြိုးစားအထောက်ဖို့ရောက်ရှိနေကြတဲ့ခုချိန်ခါကာလမှာတရားဘာဝနာအလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဘိဓမ္မာသရဝံတို့ကိုအရင်တို့တရားစကားပြောရမယ်ပေါ့။ဘာပြောခြင်းတော့အစီအစဉ်လေးတွေပါလုပ်တာတော့ဆိုတော့ဒီတရားဘာဝနာလို့ကိုဘာကြောင့်အထောက်ကြရတာလဲဆိုတာလေးကိုဦးရှင်တို့ပြောဖို့အစီအစဉ်ထားပါတယ်။တရားဘာဝနာလို့ကိုအထောက်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဘာကြောင့်တရားအထောက်ရတာတော့လို့မေးရင်ရုတ်တရက်တော့လွယ်လွယ်ကူကူပြန်ပြီးတော့ပြောတဲ့ဖို့တော့မလွယ်လာဘူးပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်လည်းပဲအဖြေတွေကအမျိုးမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ဘာကြောင့်တရားဘာဝနာလို့ကိုအထောက်ကြရတာတော့ဘာကြောင့်သူတော်ကောင်းလို့ကိုဦးရှင်တို့စူးစမ်းအထောက်ကြရတာတော့လို့မေးလို့ရှိရင်ဒီဘဝဒုက္ခတွေငြိမ်းပြီးတော့ချမ်းသာအစစ်အမှန်ဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့တရားကိုရဖို့တရားဘာဝနာလို့ကိုစူးစမ်းအထောက်ကြရတာပါဦးရှင်တို့ကျေးဇူးတော်ရှင်မာရှိဆော်ဘရားကြီးရည်သားတော်မူခဲ့တဲ့ကမ္မထံတရားအထောက်ရခြင်းဤအကြောင်းဆိုပြီးတော့စာအုပ်သေးသေးလေးရှိအဲ့ဒီမှာဆိုတော့ဘုရားကြီးကဘာကြောင့်ကမ္မထံတရားကိုအထောက်ရတာလဲဆိုတဲ့မေးခွန်းကိုဒီယုတ်ဒီနံဒီဘဝဒီဒုက္ခတွေငြိမ်းပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာလို့ဆိုတဲ့စိတ်မှန်တဲ့ချမ်းသာကိုရဖို့အတွက်ကမ္မထံဘာဝနာအလုပ်ကိုကြိုးစားအထောက်ကြရတာလို့ဒီလိုဆိုတော့ဘုရားကြီးကရှင်းပြအဲ့ဒီမှာဦးရှင်တို့ဆိုတော့ဘုရားကြီးရှင်းပြတဲ့တော့အကြောင်းအရာလေးတွေတနည်းအားဖြင့်ဆိုတော့ဘုရားကြီးရဲ့ဉာဏ်တော်ကိုအမိပြုပြီးတော့ဦးရှင်တို့လည်းပဲအဲ့ဒါကိုပြောချင်ပါတယ်။အဲ့ဒါဘဝဆိုတာတကယ်တမ်းကတော့တော့ဆင်းရဲဒုက္ခရဲ့အဆူဝေးမြတာပဲ။ဒါကဓမ္မလို့ဦးရှင်တို့နားလည်သည်ဖြစ်စေနားမလည်သည်ဖြစ်စေလက်ခံသည်ဖြစ်စေလက်မခံသည်ဖြစ်စေဘဝဆိုတာဆင်းရဲဒုက္ခရဲ့အဆူပုံမြတယ်။ဘာဒုက္ခတွေရှိတော့မလွဲမရှောင်နိုင်တဲ့ဒုက္ခကစပြီးတော့ပြောရမယ်ဆိုရင်မွေးဖွားလာတဲ့ကစပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့အိုးလာတဲ့ဟောင်းလာအရည်သွေးတွေကျလာတယ်ဒါဒီဘဝဒီခန္ဓာဟာမလွဲမသွေတွေ့ရမယ်ကြုံရမယ်တနည်းအားဖြင့်သူ့ရဲ့သဘာဝတရားအဲ့လိုအိုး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 လာရင်နဲ့ဟောင်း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 လာရင်နဲ့ပဲချွင်းချက်တွေများပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကနာကျင်မှုအခံခတ်မှုဆိုတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာတွေနဲ့နှပန်းလုံးရမယ်နာခြင်းဆိုတဲ့တရားကိုတွေ့ရတယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲကနာကိုကြီးကနောက်ဆုံးဘလို့မှသုံးစားလို့မရတဲ့အနေထားမျိုးရှောက်ပြီးတော့တဘောအတွက်အပြီးပိုင်ပျက်စီးခြင်းလို့ဆိုတဲ့မသေးခြင်းပဲနဲ့သေရတယ်ဆိုတဲ့ဒုက္ခကိုဆက်ပြီးတော့ရင်ဆိုင်ရတယ်အဲ့လိုအိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းဒုက္ခတွေကိုရင်ဆိုင်တဲ့နေရာမှာဒီအိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းနဲ့မတွေ့သေးခင်မှာလည်းပဲဒီဘဝရဲ့လောကရန်တရားတွေကိုတွတ်တွေးရတာကျုံရတာတွေရှိတောကဆိုတဲ့ဆွေရင်မှုပရိဒေဝဆိုတဲ့ငိုကြွေးမှုဒုက္ခဆိုတဲ့ကိုရှင်ရဲမှုဒေါမနတဆိုတဲ့စိတ်ရှင်ရဲမှုဥပါယတဆိုတဲ့ပြင်းစွာပင်ပန်းမှုဆိုတဲ့ဒီဒုက္ခတွေကလည်းပဲဒကာရမတို့ဥညင်းတို့တွေဘဝခန္ဓာရလာလို့ရှင်အခါအလျော်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ကျုံရတယ်ရှင်ဆန်ရတယ်တော့ဒါတွေကိုကြည့်လို့ရှိရင်ဘဝဆိုတာဘာလဲလို့မေးရင်ဘဝဆိုတာဒုက္ခရဲ့အဆုဘုံပဲဧဝမေတ္တာကေဝလတ္တဒုက္ခကန္နတတမှုရေဟောတိလို့ပိဿမုပ္ပဒေသနာမှာပေးတဲ့ဘုံသူတော်ကတော့အလုံးရထားတဲ့ဒေသနာပိုင်းစားလေးရှိတယ်
di sen sen macam je, cawang jo sen sen biru, siap boleh dia, di jauh di nanti tu bawa dia jual. Iwa meter dah, kibola dah, doka kanda dah, temuria hodi, tetap tu doka ye, suwinya dah, si deh, lupa siapa dia hod. Ada bawa malu, di sen biru lebe doka dia, pi dua yola jual, mabiu. Tapi dia mui bayar dia jual doka. Sadi depan yang lebih sudah ni, so doa jual dia dah ini kat depan le doa dia ni, uya le, naya le, tiya le. Elu ni dewa bi dewa, dekala malu ujung duri, no ni dah. Siapa duka gue, siapa yang, siapa duka gue, tuh jom yang. Tapi ni eri dewa apa belum siapa dah tu, no ujung dah jen dia sudah di duka dia apa belum siapa dah tu, lu mei. Awak adik depan si milu, sadi dia udah cang cang. Di si boleh jen sudah cang dia bu, si kambiru, jangan duka di siapa dia sudah, lama tinggal. Alu sini bawa adik depan ngah bapak lu piara lalu sudah bawa ya bawa memori tenar loba jauh bawa adik depan tapi lu piara. Tadu wadu dia kualoni saja kan lima. Tu nausun tu juga ada ayung wesuela net tenar cikam biru nauta wingi adik tapi lu piara lu nalia. Loba lu cikam biru teniam sini bawa tenar sudah bawa ya bawa memori lu jenep piacine ya jenep. Jadi buat tenaga, cikam biru buat depsi ya. Buat depsi biasa, jadi buat ni pada dia doka dia ujian saya tu jom kanzam biru, uya le, naya le, tiya le. Tapi yang buat ni ni tahu cikam biru, buat haba lelu mei, senya doka. Tapi yang mana atau dia sudah, jadi senya doka dia lawan nyim biru. Jangan asyik mampir dan lihat sudah dia ujian buat dua dia bawa nalu ku, cuci atau ya lah. Tapi amnya malu jiwa je kupjor apa. Kali ni mahu cintu di bawah tanah, bahagian mesti leh surali. Bawah tanah mesti yang belu belu yang leh surali. Sebabnya ini beda le umau, jangan jangan dah bocor lu, jauzin. Bapa lu bawah ye bawa memori bawah tanah mesti niara lu. Bawa bapa lu lujin niara lu. Bawah ni pun ada macam kau macam kau jin niara lu, lu mei. Di jauh di ni di bawah di kan naik aje kau memang naga terjauh ni. Aula. Biar ni macam mana sura dia udina, di kana di bawah cipta nona cipta macam ni lu, ni macam ye cipta aku, dia udah kana udah cipta nona, ni macam mana aku, mesti memang ni ngah terjang ni, jang pun terjang jalan, terjang jalan, no, jauh nampak wah udah aku, jauh nampak wah udah ye abis aku memang ni ngah terjang, dia udina ni cipta nona ni macam mana ye. Nidhahu mati menyenaga Dajjal Dajjal mulu bawa ya bawa Memori bawa dana surah Pshidhah Cikan jangan di jorah Pidharu tiya chali sena biyo Nathong ya Dajjal bawa nalu bajau Atu ya dalai surah Mekong ya pshi u sieni Haula Adi masyarakat Yaya umah bulu Pidong surah Alung kaum bahari Yaddi dama Nini re sinye da Diyaut Asailu biyolu lewe Tei sime biyegu Lamban sedu ya Len nyam pshin Jadi udara lesuah, no long kau mari, senyap de pulau ni jadi dah mampu buat la de senyap dah dia, no eri senyap dah, eri jadi dah mampu jual ulah suruh jual ni de, apa lu jual la tu, tu eri jadi dah mampu apa lu jual ni la tu suruh, cawan ni usir de, eri cawan apa tu suruh, tu eri jadi dah ye, apa ego memilih naga de cawan, hala. Tu ia di dalam talon ne daya wabiore sailu julu kau ne yadi ulu kau ne na gulu tanu kau ne lamban sedoyi kau ne salah ya tu ia di dalam talon ne ia di dalam si ni le surahu mati dah kata jauh jauh mana jauh nombya na kau ni ali gulu kau ne tini jahat hula kau ni yang di talon ne ni yang si le surahu mati dah kau ni yang kau di dalam apa kau memilih naga jauh Kau niya cipta nona cipta re ayat data sihir sudah aku mati raga terjauh. Eri jauh ni jauh niang, eri sini ada, eri tu ya kau mara ayat data mak tu pasi ni lo, jauh ni ni ni, jauh ni di dalamnya eri ayat data mak ni niya re ni thaan re tu jauh yang me doka re tu dua sih saya mak. Oh ya lah, ada soalnya ada umam be lah. Eri sini ada lo be de dekam maru ujung ni dia. Kubawa kau kan nadi yau di naya abjeku memilih naga terjauh, hula. Di yau di nanti tanah nene niwan diuro cendahu memilih naga terjauh. Eri cawan nak kujau,
di bawah diyo di naya boma daya muswala mu memo muswala hiya pshinira ela yi pshinira di miya bawa ati depan pshin surale pshilama be bawa ati depan pshin bi solusi ati bawa ne pata de doka re go jin san pshatan biro lauso o na te biro di lo ne be doka se ji se biro lepat me po hola ela ati lo solusi ye ujeno bawa ta na ma pshin o di bawa di kana ye pshin gole miya o jiya be နိဗ္ဗာန်ရဲ့ချမ်းသာဘုံကိုလည်းပဲသိအောင်ကြိုးစားရမယ်အဲ့ဒါကမ္မထံဘာဝနာတရားကိုအားထုတ်ခြင်းအဖြစ်ဒီဘဝဒီခန္ဓာရဲ့သဘောမှန်ဖြစ်တဲ့အဖြစ်တွေကိုလည်းမြင်လာနိုင်တယ်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုလည်းမျက်မှောက်ပြုနိုင်နေတယ်ဆိုလိုတာကဒီယုတ်ဒီနဲ့ဒီဘဝရဲ့အဖြစ်ကိုမြင်ဖို့အတွက်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်ဖို့အတွက်တရားဘာဝနာအလုပ်ကိုအားထုတ်ရတာအ
ตะโกเลยเมียนเลยบ่มาลุกกันจังกองเจ็ดดีโกหุล่ะตะโกเลยเมียนเลยป้อมาป้อฮะอสาจิติเพียงเปนาเลยมากาวน่ะไม่ใช่หูหลุตุยยะดิตายะอิจิโกเลยเมียนเมอลนตายาวาเปาะเรเนียโกเลยตุติเมซวยตุติจาบ่เปียงตัวมาเวหุล่ะหมดล่ะเอริอุมาอลนกาวเนลุอะเช่นเทนหุล่ะแต่จังเตียาบ่มานะอัธุเดซุดาบาเลลุเมยิน ဒီဘဝဒီခန္ဓာရဲ့အခြေအနေမှန်ကိုသိပြီးတော့ဒီဘဝဒီခန္ဓာတက်တာလုံးမြင့်မြတ်တဲ့ချမ်းသာဖြစ်တဲ့နော်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်ဖို့အတွက်တရားဘာဝနာလုပ်ကိုအားထုတ်ရတာဘလို့အားထုတ်ရမှာလဲဆိုတာကိုတော့ဦးဇင်းတို့ပြီးတော့ပြောမှာပါပေးတယ်လို့လည်းပဲအားလုံးဒါကတော့ထားရေးလျောက်ရှုပ်လေကျွန်းကျင်ကျင်တိထားကြပြီးသားပါဟုတ်လားဘာကြောင့်တရားအားထုတ်ရတာလဲဆိုတာလေးကိုတရားအားထ
jin da jin te jin sure di bwa khana dukkha re chou jin pi lo nibban sure sit ma ne chan da go sha shi nai bo atwet taya bhavana lo ko athaw a set pi lo le yue che ka le de chu ji su le de ti nya phyin ti nai myin nai ne ti lwe myin le twet chu ji su le de ko le be pyo ya au me na kamathan bhavana go athaw yin ya shi me chu ji su ti nya phyin di chu ji su ko be yue che tuk khu a nei ne tha pi lo athaw tet ne so da le ko yin set pi lo pyo ba me a အဲ့ဒါဘာပြောခြင်းတော့ဆိုတော့တရားဘာဝနာလို့အားထုတ်တယ်ဆိုတာအခုလည်းပဲချမ်းချမ်းသာသာနေနိုင်ဖို့နောင်လည်းပဲချမ်းချမ်းသာသာနေနိုင်ဖို့ဆိုတဲ့အကျိုးကျေးဇူးနှစ်ယောက်ကိုညှို့ကိုပြီးတော့အားထုတ်ရတယ်။ဒါအနှစ်ချုပ်ပဲနော်။အခုလောလောဆယ်ပြစ္ဆုတ်ပံတရားဖြင့်ဒီပြစ္ဆုတ်ပံဘဝလို့လည်းဆိုနိုင်တယ်ပေါ့နော်။အခုလောလောဆယ်အနေထားလေးလို့လည်းဆိုနိုင်တယ်။အခုလည်းပဲချမ်းသာဖို့အစဉ်
ตะมาตาลีตะกาตะมาตุอุเยนโตเตยอะเดตนาเยเตยบาวนาเยอโจจีซูโหปี่ดุนเนโลโซยะมะหุล่ะแล้วดีเนี่ยมาอุเยนโตนาวมาฉันตาโหสุดาก็เจาะเตยอะอายุสิ ဒါပဲလားမဟုတ်သေးဘူးနော်ဒီဘဝပျက်စီးသွားရင်တေချာဘဝဘဝတဏမကုန်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကမှမဟုတ်ဉာဏ်တွေတွေရဘဝတည်းတစ်ခုကိုရလိမ့်မယ်ရပြီဆိုရင်ကောင်းတဲ့ဘဝကိုရမလားဆိုးတဲ့ဘဝကိုရမလားလို့နော်သူကတိဒုက္ကတိလို့လားเสียကအကျဉ်းချင်းဘယ်လိုမျိုးရှိတော့လက်မျိုးရှိပဲဘဝရတာကောင်းတော့သူကတိဘဝကိုရတာကောင်းတာပေါ့ဘဝရရမှချင်းအတူတူဆိုရင်တော့သူကတိဘဝကိုရတာကောင်းတယ်ဒါထင်ရှားပြီ
ဒီလိုကြည်ကြည်ပြန်ပြန်နားလေရမှာဟုတ်ရလားအခုလည်းပဲနှလုံးစီဝင်ညီညီအေးအေးချမ်းချမ်းသာသာနေနိုင်မှုနောက်ဦးချင်းသာချင်းတည်ချင်းဆိုတဲ့ချင်းဆိုင်ဖြတ်တတ်ဖို့ခက်ခဲတဲ့အခြေအနေဆိုနဲ့တွေ့လာရင်လည်းပဲတည်တည်ငြိမ်ငြိမ်အေးအေးချမ်းချမ်းရင်ဆိုင်နိုင်ပြီးတော့ အလုံးကောင်းမွန်တဲ့ဘဝတစ်ခုကိုရရှိဖို့ဒါကနောင်လဲချမ်းသာဖို့ဆိုတဲ့အဲ့လိုပြောတာ။အဲ့ဒီလိုမျိုးအခုလဲချမ်းသာတဲ့အနေအထားနောင်လဲချမ်းသာတဲ့အနေအထားမျိုးကိုရအောင်ဒီတရားဘာဝနာအလုတ်ကကောင်းကောင်းကြီးအမခံနိုင်တယ်။အဲ့ဒီအကျိုးကျေးဇူးနှစ်ရပ်ကိုရရှိဖို့အတွက်ဒီတရားဘာဝနာလုပ်ငန်းကတေချာပေါ့ဒကာသမားတို့ဦးဇင်းတို့လှုပ်ထားတဲ့ပုံကိုယ်အတွက်အမခံချက်ရှိတယ်။အဲ့ဒါကို
Jadi tuh dan ini usia nggak yang tak bawa jari, tuh tipsnya. Dia bawa dalu gua cuci atau gua simun saja deh. No, biasanya gua simun saja deh, bukan dia tuh. No, lo dia amat aja kau nih dia di mana ada bawa. Jadi tuh dan mami suami dia bawa belum sudah. Yang dulu. Wibadana biasanya, mem biasanya, pun biasanya lu sudah. Lu memang dia biasanya ya di mana songsongnya deh, bukan dia. Lu buat di mana, kau kau songsongnya deh, bukan dia ber. Dia ni sambil lah, no. วิปัสสนาปัญญาဆိုတာဘုရားခန္ဓာမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ရုပ်တဏ္ဍတဘာဝတရားတို့ရဲ့မတည်မြဲတဲ့တဘာဝကိုကောင်းကောင်းသိတာနားလည်တာကိုဝိပဿနာပညာဟုတ်လားဘာပဲဖြစ်လာဖြစ်လာပြီးဆုံးကြောက်ွယ်သွားတာကြီးပဲလို့ရုပ်ဏံတရားတို့ရဲ့เนาะဖြစ်ပေါ်လာပြီးတဲ့နောက်မရှိတော့တဲ့သဘောเนาะဖြစ်ပေါ်လာပြီးတဲ့နောက်မရှိတော့တဲ့သဘောဒါကိုကောင်းကောင်းသိတာမြင်တာနားလည်တာကိုဘာလို့ခေါ်လို့ဝိပဿနာပည
ကောင်းကောင်းဆုံးရှုံးသွားတာဒီနေ့အဖြစ်ခေစကားလေးနဲ့ပြောရမယ်ဆိုတော့ဒီကောင်းတော့ကောင်းကောင်းထိတာပဲကွာလို့တချို့အချင်းလေးဆိုးတွေနဲ့တွေ့တော်ရပုံကိုတွေကဘဝမှာကောင်းကောင်းဆုံးရှုံးရတဲ့ပုံကိုလေလို့မြတ်စွာဘုရားပြောတာကောင်းကောင်းဆုံးရှုံးသွားတာဒီနေ့အဖြစ် ခေစကားလေးနဲ့ပြောရမှာရှင်တော့ဒီကောင်းတော့ကောင်းကောင်းထိတာပဲကွာလို့တချို့အချင်းလေးဆိုးတွေနဲ့တွေ့တော်ရင်ကိုယ်ကလည်းသိပြီးတော့အဲ့ဒီလူကမတည့်ဘူးဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးပြောကြတာမရှိဘူးလားကောင်းကောင်းထိသွားတာပဲဟုတ်လားခုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုသုံးနှုန်းတာယဉ်ညာချွင်းရင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေကဘဝမှာပါလေတော့ကောင်းကောင်းဆုံးရှုံးတဲ့ကောင်းကောင်းဆုံးရုပ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေဘာပြောလို့လဲတဲ
ปัญญาสุยุตเตปุคคุเรียก้องๆสุยุตจะเตปุคคุเรียโลพระเจ้าเปียวว่าดาเราสุยเองเนี่ยไอ้ปัญญาไม่ရှိเตปุคคุไอ้ปัญญากูไม่ชะเตปุคคุอ่ะเตดิฐิวะธรรมะทุกขังวิเสติโลโลเสปิสสะขะมากูเวไอ้หลูอ่ะสนิยะเนียะเลยเมเด้อ๋อเตเฉ่บาเปียวโดสนิยะเนียะเลยเมเด้อะกูโลโลเสหลูชินยะมาโดชินยะบงชินยะนิโยเมสวาพะยะสกะลุงตงลุงตงปิรอเปียวตะวิกาตังสนิยะจินเนตะกว่า ตาอุบายะตังเปมันญิเนตะกว่าตาปริละหังปูหลองญิเนตะกว่าอ๋อเตชะมั่นเนาะปัญญาไม่ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခန္ဓာရဲ့အနေအထားသဘောကိုမသိတယ်မမြင်တယ်နားမလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာစနေရဲ့နေရမယ်ပြင်ပြင်ပန်းပန်းနေရမယ်ပူပူလောင်လောင်နေရမယ်နောက်ကိုယ်ခန္ဓာမှာဘာဖြစ်လို့ဖြစ်နေမှမသိဘူးဒီတိုင်းကြီးပဲအမှတ်တမဲကြီးပဲဒီတိုင်းကြီးနေနေတယ်အဲ့ဒီအနေအထားဟာစင်းရဲ့နေတဲ့အနေအထားပဲ ပင်မန်းနေတဲ့အနေထားပဲပူလောင်နေတဲ့အနေထားပဲဒါလည်းပဲဒီအနေထားလေးကိုသိဖို့ကလည်းတိတ်ပြီးတော့မလွယ်ဘူးလို့အရင်ထင်ပါတယ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့သေချာစဉ်းစားကြည့်ရင်တော့နားလည်ဖို့လွယ်ပါတယ်တော့သတိမရှိဘူးဉာဏ်မရှိဘူးဖြစ်လို့နေတဲ့ဆိုရင်ဒီစိတ်ကချမ်းသာနေတာမဟုတ်ဒီစိတ်ကတက်တာနေတာမဟုတ်ဒီစိတ်ကအေးချမ်းနေတာမဟုတ်ဒီစိတ်ဘလို့ဖြစ်နေတဲ့စိတ်တို့နောက်စဉ်းရဲနေတဲ့စ
dukkhan sinne ya wire di ari lu nia lai me de amma ma ti bu so yin ari anitha ne nia da de wan ne sia kaung na ga alu phit ni lu phit ni ma ko da ga ma lu chin lu ga kaung kaung ma ti no ko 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 sin ye lu sin ye ma ma ti bu ko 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 pin man lu pin man ma ma ti bu ko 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 pu long lu pu long ma ma ti be ne be ni ja da sin na ji no da ti nai ne no le le khan nai ma de da ga di dai me phit ni ja hou da ถ้าจําปัญญาไม่ရှိရင်ซုံชုံးเลยสุดาเอ้าเราก็ပြောတာတဲ့လောလောဆယ်သူစင်းရဲ့နေရတယ်ဒါတင်လားဆိုတော့မကဘူးတဲ့ကာယတ္တပေတာပရမရဏဒုက္ကတိပါတိကင်ခတော့ဒီချိန်ကြလို့ပျက်စီးချိန်ကြလို့တရားပြီးပျက်စီးရပြီဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာစင်းရဲ့တဲ့ဘဝပူလောင်းတဲ့ဘဝဆိုတဲ့မကောင်းတဲ့ဘဝတွေကိုရောက်သွားလိမ့်မယ်တဲ့ဟုတ်စဉ်းစားနော်ပညာမရှိလို့ရှိရင်အခုလောလောဆယ်စင်းရဲ့ယုံ
ဒီပညာမရှိရင်အဲ့ဒီလူကစနေရရဲ့ပူပူလောင်လောင်ပြင်ပြင်ပမနေရမလို့ပြောတာ
ละบ่ได้ชอกลงตัวซินเยเยเปิ่นๆบ่มาปู่ๆหลองๆแม้นี่ล่ะซอตีกานี้จ๋ามาช้ำมาบ่สุดาล่วยบ่มล่ะสินะเนาะเนาะซินเยเยนี่ได้ดูหาตีเยตีจาบ่นี้บ่าซินเยเยเตียลิ่มเปิ่นๆบ่มาเนี่ยได้จิ่มญาญปู่ๆหลองๆแม้เตียลิ่มเปิ่นๆบ่มาเนี่ยได้จิ่มญาญเปิ่นๆบ่มาแม้เตียลิ่มเนี่ยสอแฟไปถ่ายบ่มาตะกูสิเด้อเนาะตองแฟไกนี่ได้ติเปิ่นโอ้คุ้ยไล่เยตองแฟไปเล่ตัว ยอกเผ่ไกนี่เด้ติเปญโอ้คุ้ยไล่เยยอกเผ่ไปเล่ตัวมาเนาะดาตบาวะเว้ยหุล่ะปู่ๆหลองๆเปิ่นๆบ่มาซินเยอดีนได้เนาะไอ้โหลเว้ยซินเยติไปแล้วซินเยติเยเนาะซินเยเนียได้บัวกูเอาตัวมาเด้ถ้าจังปัญญาไม่ရှိเด้ปู่ๆปัญญากูช้าอ๋อไม่ลุเด้ปู่ๆดิตะเนียဖြင့်ดีเตียบ่มานาลุกูเอาทุบไปแล้วตีเนตีได้ดากูตีอ๋อไม่ลุจ๋าเด้ปู่ๆดิอ่ะอะคูเลยเว้ยซินเยเด้ซินเยเยติไปแล้วน้องเลยเว้ยซินเยเด้บัวดิกูยอกเ
nene. Riba da bawa na logo lode ang ten biro. Dago zue ne lona ne wuriya ne yongji mu piwa ne. No chusa me ato me zulu shi eno. Yenya sura wuya ne. No dia ato de sura. Riba yenya wuya wu jiwe jene loja. Hola. Wakana ye tabo ma go tibi. Nama dingye de tabo ma go tila bi mien la bi na le la bi shi. Da pap jenya ya de koro. Wiba da na jenya. Tuhu jenji yang bawa miya lo tisa liba wu mien tige me shi no. Tuhu aro amma ganje shi kwa le ndi tadi ku yau pa me po. อะแล้วเมื่อสอเพียงก็ไอ้ปัญญาเนี่ยกงจีนชื่อก็บ่รู้เสร็จไปแล้วเผอโหยังรู้เด้ฮอดิวิปัตตนาปัญญาอริยะแม้ปัญญาปี่จုံญาได้ปกโกเนี่ยโลกมามะสุยุญญาได้ปกโกนี่ผิดเด้นี่อย่างเช่นจีบวนตุ๊ดแตกญาได้ฌานามุเนี่ยปี่จုံญาได้ปกโกนี่ผิดเด้อะลองก้าวเนี่ยบ่เนาะบ่รู้ดอกดีดิเทวะธรรมะทุกขังวิเรติอวิกาตะอนุปายาตะอปริลาหังกายัตตะเบระปรมรณะทุกขะดิปาติกิงคะ ဒီပညာရှိရင်အလွန်ကောင်းမွန်တဲ့ပြည်စုံခြင်းဖြင့်ပြည်စုံတယ်လို့ပြောတယ်ဘာကြောင့်လဲသူ့လက်အကြောင်းပြချက်နှစ်ချက်ပေးတယ်ဒီဒိဋ္ဌိဝဓမ္မေသူခံဝိရတိလုံးလုံးစီအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းချမ်းသာသာနေရမယ်ချမ်းချမ်းသာသာနေဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားကပတ်စံရှိရမယ်လို့မပြောဘူးเนาะဒီမှာပညာရှိရမယ်လို့ပြောတယ်နော်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဘဝဉ္ဇဉ်တိုင်းဝိုင်းဒီကောင်းရမယ်လို့ဒီလို
อนุปายตะเปมันญิไม่ရှိတော့อปริละปูหลองญิไม่ရှိတော့ဒီစကလုံးလေးကိုဥစဉ်ကအရင်သဘောကြတယ်เนาะဆင်းရဲတဲ့ချမ်းသာတယ်ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားပုံပေါ်ပုံဖော်ပြတယ်เนาะသူချမ်းသာတာနေရတယ်ဘယ်လိုနေရတော့အဝိကတံဆင်းရဲခြင်းမရှိဘူးတဲ့ဆင်းရဲခြင်းမရှိဘူးဆိုချမ်းသာတယ်ပေါ့อนุปายตะเปมันญิไม่ရှိဘူးတဲ့เปมันญิไม่ရှိဘူးဆိုဘာဖြစ်တော့တတ်တာတယ်ပေါ့ ဟုတ်လားပြမမှုမရှိဘူးတတ်တောင်တတ်တာဟုတ်လားပြီးတော့ဘာလဲတော့အပရိလဟံပူလောင်မှုမရှိဘူးတဲ့ပူလောင်မှုမရှိဘူးဆိုပါငြင်းအေးတယ်ပေါ့ပူလောင်လောင်မရှိဘူးငြင်းငြင်းအေးလေးနေရတယ်ဘာရှိရင်တော့ပညာရှိရင်ပြောတာနော်အဲ့လိုလို့တဲ့ချမ်းသာတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီအနေထားမျိုးသုံးခုနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ချမ်းသာခြင်းကိုပဲခံစားရမှာအလွန်လေးနဲ့တဲ့ချမ်းသာလို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်ဒါရင်လောင်
ဒီနေ့ဘဝဆိုရင်ဘဝပဲဖြစ်ဖြစ်ဒုက္ခသစ္စာဆိုတာပိတ္တလို့ကြောက်ဝရတယ်ဟုတ်လားသို့တော်လည်းပဲအဲ့ဒါကသစ္စာရှုတော့မှာပြောတာပေါ့နော်ဘဝအချင်းချင်းနှိုင်းစာလိုက်ရင်တော့မြင့်တဲ့ဘဝနှိမ့်တဲ့ဘဝဆင်းရဲတဲ့ဘဝချမ်းသာတဲ့ဘဝဆိုတာတွေတော့ရှိမနေဘူးလား နော်အပေလေးပုံနဲ့နှိုင်းစာရင်သူ့ဘဝနဲ့ဘဝဘဝဆိုရင်ချမ်းသာတဲ့ဘဝလို့ပြောလို့မရဘူးလားညာဘဝရမှချင်းအတူတူရှင်တော့ကောင်းတဲ့ဘဝကိုရတာဆင်မပြေဘူးလားပြေတယ်ဘာကြောင့်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကကောင်းမွန်တဲ့ဘဝကိုရတာတော့ဆိုတော့ပြောရရင်ချမ်းချမ်းသာသာကောင်းကောင်းမွန်မွန်သေးသွားလို့ချမ်းသာတဲ့ကောင်းမွန်တဲ့ဘဝကိုရတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါပေမဲ့ဘာလို့ချမ်းချမ်းသာသာသူသေးသွားတာ
ဒီလိုမျိုးလေးတွေကိုလည်းပဲလုံမယ်လို့ထင်တယ်နော်။အမမလုံရတာလေးလောက်ကိုပဲတတ်တာလေးလို့ပြောလို့မရဘူးနော်။တကယ်တတ်တာလေးအနေထားကနော်အစဉ်အမျိုးမျိုးရှိမယ်လို့ဦးရင်ထင်တယ်။ဟုတ်လားတချို့တရားအထုတ်ရင်းနဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကပေါ်ပြီးတော့နော်လေးနေတာမရှိဘူးလို့တောင်ပြောတယ်ဟုတ်လား။လူခန္ဓာဝန်းကွာစာဘာဖြစ်နေလို့ပေါ်နေတယ်။
Nah di dalam ini nih, gua cilai yang dahsyat dengan maru ujian aku cilai no, patu yang maksud doa gua dengan aku tuin aja no, karena gua yang betul dah ada bosi no, juga ni dia, pemain ni dia, dah itu tinggi dah ada, si dia mula, cina ni dah lalu, si ni dah lalu mai, cina ni dah ramah, no, cina ni dah mahu no, si ni dia logo lidah ni hula, ada dia tu cah cici lah, hula, eh, ada dia mahu dah logo atau logo dek, tiang jenjang ni malah bisu, ini bawa pelu pido. Tetapi pemahamu mesiu dari yang lama kau April lah pulau mesiu dalam sewa ejen si bulan mesiu si senyap hari le mesiu si bulan mesiu si ye kini aja uji aleve mepulau pemian lah macam si kau bulu juga puara mian hula si kau dekai ilah bismillah si ye mian aja ulam ini mula ilah ni ramai suap dia cina bom cina ni lewo aduh biarlah no. Tau awi gadah senyai jem shido Nubaya dan peman jem shido Abri lah pulau jem shido Dilo ni thamyo ne ribo watu kan senyang tanda wuregi niya lime Nah dari makau karena gu pya si gu tiya wisura ne papsi me Shana rebo aku jame ere Tapi ini bantu dia bantu tiya wawana lo sura Aku le chanda bu nao le chanda bu Dua jiwe biro loa re suye Eri jiwa je gu kiwa zinai ne sura di di tenaga kain lo ne tet di lo sura ngula daga agama yudi gu kiwa lawa. No tawa wa yudi ini ne kiwa me sura ne di apa wana lo gu adu biro gu wama nyi nyi chen nyi li no jia la miya la gu gu ga te kare no lo si wangu jinu doa zinai ne po guri a di bi sura lebe chen nyi na ta di biro no bo wama te ka shi shi lo adu yu zia kong lo a no bo te apa wana ne ni doa biro o du ma ni dong le chen nyi na ta di ro le chen nyi na ta. Bebuah jauh tuan itu dah mati ya bimel lu. Kau ni bebuah jauh mabeh lu lepas ti jauh mana yang laut leluri loga mamsiu la. Siapa? Ada lebal eh. Kau ni ada dewa no. Dia bawa na laut di kulecana diri. Laut lecana diri sura. Dah kau ni lu. Tapi yang bila bantu bawa lu. Aku lepas cana mushi om. Jadi sekarang aku jigo biru le. Miao biru le. Dia bawa na lu ku. Cuba jaya ni. Nau malai cana bosu le jiwa jenet dia bawa na lu ku le. Cuba jaya ni. Ini nama naung surah dewa lewe no leta biro senda dijin. Mereka dewa bu surah kapo boliro luda lu mesti entau bu no. Mereka dewa lewe tiada bu jauh lama no. Mereka entau bu mahu bu no mereka dewa lewe sih. Hula. Aji jing engke dijin dia surah kalau shalom ya bu le. Najin dia kalau shalom ya bu. Hula. Di nama ujung lu pita bandro anu lu oh senda dia kau ne. Esok ada job jare. Dia bawa naya suami tadi ni thali ni ujian ni pelajji je. Nasib apa bawa pelajaran sura. Ulah ada nalar ada akama. Tuda bawa dia logo logo sura. Melalui bulu adi lohor ada ceci. Ulah nalar ada akama. Tuda bawa dia bawa ni thali adi si mesuana. Adi bokuwa ujian najeng atau bokang kau menisian naimu sura adi penyune. Ulah nalar ada akama dia tiada bokuwa. Cenjang tada ni nai ni lo di lohor ada si. Dah di sekarang ni ya kata kalau mana ujian ujaya najaya me tijaya me pukul itu, tapi jangan nasi ni ente ni nihat aku lu macam ni mula. No ulan nala ni, tu lah orang dia tu, dikir lupa meluai ulu macam apa hal. Hula, sini nak kopi anak seraya ibu dina nak tu kerana bodoh nak tada nak menetik kado. Hula, umi ini ujian ni sebelah besok ini bodoh nak tada nak macam apa hal. Kalau macam ni semua aku menetik kado, nak lontuin yang nak tu kerana meluai kubur. Tanya soal apa kuda hula no. Tuda orang dia sudah ada jila lusi, na lontuin buat apa itu? Meluai hule. Di di sini ada yang kau ni no. Na biro macam soal apa hula? Jadi dina kopi anak, jadi na bibu dina, na tu kerana bodoh nak tada nak menetik kado. Karena gue juga bawa lepas jangan dipecah lalu, no kaya kerja yoga di urin hari swaga lari solusinya lebe. Ya swabaya semua gue lain aja entah mana lontem bodoh, meluai bule, halu leh hal. No ulah bisuin dalam meluai bisuin, najin dia ngap bubi jatuh dalam dia wujud entah mana ni, kaya kaya bubi sih mesuram tinsha ulah, tinsha no. Tajam, najin dia bodi dia kugu alum bisuin lah, mana sih dekem ba? Tapi di cima alum bisuin aku tuan ni sih mana? Adakah nala bisu ini supaya jadi sihat? Ya, mana waktu dia jauh jauh, apa yang mencari pokoknya? Tapi kalau dah lalu tahu, lalu tahu bukan beli. Tapi melu, adakah nala bisu ini melu bahu kuat? Tadi kita tahu melu bahu lupa oleh lupa, niaya. Oh ya lah. Tapi yang benda bantu dengan, eri b, eri ane sudah tercincang ye, cakalama jauh lapa.
Eri be eri ane jam ayau tiga ma. Kuwa balu dah bulu tu, tu lewang dia aku tiga, lalu dah bulu le. Tapi lu kuwa mau game mana game tiga ma, tu lewang dia aku tiga, lalu dah lu. Tapi dia tu lewang dia aku mian tiga me suyen lo, lu pi me lo. No. Sina handami na tamana gedo sina kombi padu widami. Alon tu bocah le, uzeng adi bali bali le. No. Sina handami na tamana gedo le. Ogo dia juga, dia aku tiri, tiri ni ni jono solusi. Zina kau bi pada wira dami, luji a uni do lebe cenyan dada ni luya re. Hola, dia si, dia tiri, pada tu cenyan dada ni luya re. Ula re kama cenyan dada ni luya re. Cao mian nama o, di segala o. Di kalau dia aku dah tiri mahu sih, ula re kama cenyan dada ni lu, meharu bu sura bu, tiri ni. Ku aku ajuel ini si ni si, wai ni si ada ni ada. Ajama iya le kau ni salah ya sembji ni le kamu marok karena ya duka ga ku ni ane mama tinsha dulu ku, hula. Di ni kamu iya ni ane cium ni mana, eh umaru. Di jawab ujian saya ni me cini zuko. Eh di cima di cini zuko ujian saya ni me di ni me sihu suye. Di kalau inu ye ane itu, alun cawan tunglu siapa kau ni ane itu cedah lima. Lo di ni mah ujian dia kan ni selalu siapa dah lah. Nisa lara ujian dia ujian saya ni ni adinya mesti lu siapa lah sura aku webya aw senada ni. Tujuh baju kelihnya awak ujian umat bima. Tujuh kelihnya ni siapa? Tujuh sahaya sama mesti ni ngure ngure sura mesti. Tujuh kelihnya tujuh sahaya sama mesti tu sahaja ni murora we si dolora we. Sahaja tu dulu sahaja we. Ati awak ngure, ati awak mengure. Tujuh sahaja mesti sahaja ni tu siapa? Sahaja ni awak siapa le sura aku di kacar apa sih lah. Sala aku na lejin, na melejin, sura jauh. Ngujim, ngujim, cedwara lah, sura aku. Senami umlu lah. Sala aku, sara lu tilo siin, tu mengguh le. Dikata nguhare sura. Salu nguhare sura apsi te. Sala aku, sama matilu nguhare sura apsi ka pubiro mamamu lah. Lalu ba, ulu siinere sura niyama. Nalu siinere sura niyama. Ulu nalu siinere sura de. Eri ura naraji ujim sainai ne. Nalemu mabinai ne, matire nyam jinyam memu jang sinyare surah kubiyo mamangula. Mane. Lada kata matua kadaha, erihahu kuwa tonla nai ne, kanayin shire anitahu, syapwebo taimah sinyatahu, luriha ma'ubo sinyatahu, manahu sinyatahu. Ujian diyahu ma'uang, turup jubjian jenye, jauh lejen. Najin tepoh diyahu manahu, jubjian jauh lejen. Tegel suyye, ula nala rahu, sinyasay nene ajidu wa kuwa palu jamadu, syaong syajayama. Mau mana awal lulu minyak, no sejak waktu season ni dia menjiwu, jauh minyak jambi lo season season ni sudah dah jutuh muka. Jika orang ni asyik doa mah, dah tu lanyang tu doa lah. Di kana kujia lewe ujian najin tajin sudah lanyang tu, paman sih ni dia menjiwu tu sem. Tahu gua jangan santai season ni sudah aku ya baru, jutuh muka, main main muka. Kuluri ada main main muka ni dia, no. Ada mula, ulabi ujian jalo ulabi sudah tu balu tu. Mau ujian yang sama ni, no. Ulau macam itu, tegas saya ulau ulai dah entah biru, khusus itu mah, nahl naik mulak kan naik mune, senjir yang balu amru, sen saya mah, ada mula, kemudian soal dia, ada aku jual, ulah rezim mah, tu dalam dia aku ti, cengang dah dah ni naik ni, ni lu ber, na yoga ni senarai khamal ber, no, jina ada mina taman naga dob jari dobi pada wira dami, lau nani nani, dia ala dek ti mesuhi, ni bokua, cengang dah dah ni lu yari. Eri najian tu boleh jaga, pobi lo ujung aku kemelutin. Hula, nahlah biasa tu. Sesama dia bapian tu, siapa ni orang ni? Tadu besan si dia bima si ni lah. Aku kau ni tenari, belakang aku kau ni tenari si ni. Tadu si ni lah. Kau nah ni lah, nah ni lah siapa? Di nara itu bejaga malah biro le shopi lo menyah. Ada mula. Eri cima jenisai nai jenisai nai mama, jenisai nai musuh bapian tu. Tuk hamzi dora. Nahlo tuk hamzi ada kata jauh. Naraji ujian saya ni lo dua kali ada kerja, pihaga bubi oji jadi dua kali macam itu. Menaja naga, naga ujian saya ni naga bubi lo oji jadi dua kali. Naga ujian saya ni ni menaja mulu lemsi udah tu tu bawa we kai. Ngan naja ni pisi, menaja ni pisi dia dia jangan le doa mahu naja yang ini nama we lo. Ti, naja ni lo suruh dah mahu, menaja mulu lewe mesi deh mudi kerana. Kau naja ni pisi, menaja ni pisi dia kerana nara dekana kau ini nama we. Tapi dekat rumah tu ujian juga, bebek juga, mian nenu, menaja mu sudah tu, nen, menaja mu sudah yuk kuat kain taro, nala bi sudah kajar apa sih tu, senjebedi, sih tu ada, senada yang kau ni lah, kau ni lah,
ตะคู่สิทธิ์ตบอดาเลก็โอ้ฉันตามุเสียหมู่มาอธิกมุตีนี่เลยสุราเลก็ปုံปองเปล่าเปล่าเย็นน่ะล่ะตะกูก็บลูตบอดาเนี่ยดาริโกยินใส่มาแล้วเตียบ่าวน่ะอะโลอัธุธาได้ปกโกเลยก็တော့ตบอดาริอะญาจิมั่นกันมุเลเนหมู่ไม่ใช่ไหนมุล่ะใช่ไหนเนาะตบอดามั่นกันมุเลเนหมู่ใช่ล่ะเนี่ยดีปฏิณาเนี่ยตู้ด้วยปฏิณาไม่เข้าตะโลดองผิดไม่ตัวไหนมุล่ะผิดตัวไหนนี่เพราะฉะนั้นว่าซุถ้าอุจินุญิ่ญๆมามาเปาะจีล่ะบ่
Aduh kama miao, pabulu do. Tuh ye shu mien bongwa, ayam mien mamang kan doa. Kamu ada jodoh jadi bapak do. Tuh kah aji je jauh do. Aku naji, tau sah siung doa mabe. Tau sah oyah iya mabe. Ada mula. Adi na yoga ka. Nama jono ini tau dalung do bisa doa bi. Nama jono ini bunga tiang tiang lalu. Lalu mien tiang macam do. Aji je bapak doa. Tunggu caw caw doa mabe. Tapi alai sudo. Kau ye di ujian naji tiang bongwa, shu mien bongwa lalu bisa ni do. Lui mana ni? Ada mula. Tajam ura nara tida sudah ka kanaya lain siang lumiau. No dahu jenisai nene jidui siang luta buka dana. Kau ye jidui lalu sudah mungkin siang lah. Tiada. Tajam nong lewe cang nasi lime sudah ku dilu cijet jamnya. Nale bu melu la. Tadi apa nalu ya bapjo lo swai tadi ko. Oh ya lah. Ada ujianu. Nadia bawa nalu ya swai tadi ini apa sih dia atau cinya jiwa jadi ini apa sih bahasa dia atau ada le sudah mingung ya si dia lalu le sunai malah tunggu jauh lagi dia ujian hula jangan cini mau ujian dia atau bu atau ni lebih jauh malu ujian agak cincang dah hula kup jauh dah le ujian jam jauh ni cuci mana bahasa tu dah bawa dia buat jasa atau ada lo di kana ya jangan bahasa ti on tadi ni dah lezat kabiro no ti ni on ni dan ni buat jasa ada lo lo meye diwa di kana ya dia kau mien biro Nibang chanda ye chanda bongo miyamao piu biro Diwa khana ye boma tuetta memore tanna Sude bawa tanna wu chou biro Na dukhari chou nyin biro Simma ne nibang chanda wu yabu adwe Diyabu na loko atuwa la Daga amyen maazong jiwe chepo no Hola Tani yamche diyabu na ye amyen maazong to ajo jizu soin le Pyolo miyahu la Jiwe je le psi amano araga Daha diyabu na ye tijabu psi simme ajo jizu lo le Nale yame yongji mu le shiyame o Nak di cakap ujian bahasa biologi, di apa mana buat jualan atau lusin, aku lewe cianari, nang lewe cianame, hula. Di apa mana logo am tu ini, aku lewe sieme, nang lewe sieme. Aku sieme le, aku cianare suraku, aje sieme mesti bimelu. Nang cianari me, nang sieme le mesti suri. Nang surane pada biologi ujian nyaiin jualan gula. Nang sura mabiologi, ula nala telareka. Biro, nang yasi me, bawa, tabale, nang bo. Ada mula, dan jauh nong sudah boleh lihat aku mula mula, lor eno, also nong sudah yu dekala malu ujian itu juga, sedih nene endita, mesi dehu, hala bapak so aku pun ni dah aku nama le dia berjauh, aku pun ni dah bapak tu, dah memang muka si ni deh, dah jauh naga nong sudah yu, dia jauh sesa biru tu ya lima, cuma lima, hala, dah jauh aku lewe cianda aku, nong lewe cianda aku sudah di cuci juga, londi ama, lojen dia, jajen dia, cuci juga lom so nai mula, so nai deh. Dilo miu jiwa jadi ne, dilo miu cuci itu sirip, ya bawa nalo ko atau jaga. Tapi si tega jom jira sini baru komro, terang dia apa? No tu lewang dia di cuci itu, tiga bawa pilih melu jom jira dapale terang dia. Adi terang dia apa bagus sih melu tenno, jozamu waria bagus sih lagi meno, terang dia apa mampu dibiro waria ga jidip sida. Adi waria apa bagus sih melu tenno, teri bagus sih lagi meno, lo jozah malu teri ne jozam sa, teri si yang tu muim nyu me. Jungji mu terdahnya, urian terdahnya, urian terdahnya, tadi terdahnya, tadi terdahnya, balik terdahlah macam itu. Tamadi terdahlah macam tinggi mu susai mu sila. Tamadi terdahlah yang balik terdahlah macam itu. Biaya, sesi lele tiada, mianlah, naale lah. Tamadi amma meluwe, mianwe waktu balik beli macam itu. Adesi tiaw, balik beli macam. Hola, taja ujian tu aku jualai dah dah buang awal ni. Aku jual ni dia dia bawa naya swain tadi wo jungji resoye. Jadi nama tu mahu yang jiwa lu biola ni tu dua, ada mula dah baca dah um terada dia. Jadi terada dia tengen terlalu, cuaca atau mutem, cuaca atau mutem terlalu, dari dia siem, dari dia siem si terlalu, tamari dia kau me, tamari dia kau yang kau terlalu, amnya cilen piatam. Tuh apa yang lain? Dah kau ujian tu, apa jang dia bawa nalu ko atau ada le sura bayi ni biola. Lalu sini ujian tu di kau ni ada mah, belu cuaca atau jam baru, dia mah. Takama amat tu budi dia luri padu lo, no dia bawa nalo ko, sozemnya atau biru, thailand yang,
ตีเมียนน้าเลยยิ่งจะมุ่งสิ่งนี้เรื่องดูเรื่องเลยป่าเลยบ่เอ้อลุงโยกูแล้วยังเรียนกูแต่เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเช้าจะไปรับปู่กูเรื่อยๆป่ามาเจ้าเสียมรู้ป่าวเช้าเดี๋ยวจะเรียนเรื่องเสียไปรอเช้าเดี๋ยวบ่ป่าวเว้ยแต่ว่าบ่เหรอเรียนเรียนมันนี่วิเศษป่าลูกพูดลุงไม่ยอมไม่เชื่อเช้าของสิ่งนี้เลยเลยนอกจากเรียนเรื่องเสียนี้เสียมันรู้ว่าเดี๋ยวมันละดีแล้วไหมเลยแต่เช้าเดี๋ยวจะเรื่องปู่กูเรื่อยๆนี่เรื่
ပြောကြမလို့ကိုယ့်အကိုရှောင်းနေကြလမ်းကြောင်းလေးတိုင်းเนาะဇွဲလုံးလာဝရိယထထတန်းတန်းနဲ့တရားတရားကိုတွတ်တက်စီပြီးတော့ကြိုးစားနေဖို့ပါပဲဟုတ်လားအဲ့တော့ပြောချင်တာကဘာပြောချင်တာတော့မကြွမ်းကျင်ကြလေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကကိုယ့်မှာစပြီးတော့အထုတ်မယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်တော့ပြောရလိမ့်မယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုအရင်တို့သဘောကျတာကဘာလဲဆိုတော့မဟာသရီပဌာနာတုတ်တန်ကြီးပါပဲเนาะ
ตีนี่ออกจุดได้ยังไงสิกาเบมาไซมุเลยสุยทีมูตัวเลยมาไซบีโร่ ตีเนี่ยองค์จุดได้ยังไงสิกาเบมาไซมุเลยสุยทีมูตัวเลยมาไซบีโร่เอาล่ะที่ทีมูก็เป็นเดลเซ่พัลวามาดูตรีท้าบีโร่เนี่ยเวลีเวนัยทีเร่ทีไรตีองค์จุดได้ยังไงตัวเลยตัวได้ทีเร่ทีไรตีองค์จุดได้ยังไงถ้าเกิดลุงนี่จะลุงพูดได้ด้วยจังโอเคก็รอตัวยาลิมจงวาลิมลุงอันนี้ก็ลุงเดินพูดเข้าลุงลูกก็เข้าตัวละมาโห ลุงนี่ไม่จ้าลูกกูก็ด่ากูตามไม่จ้าลูกแค่อะไรไปงาปูมีอะไรสุดาบุเลยน่าเลยบุลูเลยเอาล่ะแต่ยังไม่จวนไม่จีไม่เชียงหาสวยเนี่ยลุงน่าเนี่ยวุริยาเนี่ยลุงไม่สุดเลยสิชิวุลูเลยน่ะอะไรสิเนี่ยจูดาลูกสิ่งที่พี่เนี่ยไม่จวนเจียมบุเลยมาบุน่าเลยบุริมยาบุรุกูด้วยอภิลานเนาะโอ้บ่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 เลือดกูอภิลานเนี่ยเนาะน่ะไทยน้องอาดูเด่นดีกันเลยด่าไปบ่มาเจียเจียมยันโอ้ยไม่ชิวเอาล่ะ วันนี้วันไหนที่ได้ที่ได้ที่ยังจูดายาไหมทวันนี้ทวันใดที่ได้ที่ได้ที่ยังจูดายาลิไหมวันนี้ทวันนี้ก็เลยเนาะเจ้าหนี้เนี่ยน้าหนี้เนี่ยชิงเลยไม่ใช่หูเลยแล้ววันนี้เนี่ยทวันนี้จะเรียกมาวันนี้ทวันนี้ก็ตรีท้าวมีอะไรเนาะขณะนี้เนาะเสด็จหนี้เนี่ยชิงมีอะไรแต่มีอะไรเลยสิแต่ว่าเลยเป็นที่ยังเนาะบ้านเราเนาะจูดายาไหมวันนี้เนี่ยทวันนี้จะทวันนี้เนี่ยวันนี้จะเรียกมาไม่รู้ชิงหนี้ลิบชิบบ่หนี้เลยชิงหนี้เลยชิงหนี
ตั่วนี่เลยส่วนแล้ววินนี่เลยตีตั่วนี่เลยส่วนแล้วตั่วนี่เลยตีเนาะสิกก็เบมาไส้ท่ามาเลยส่วนไส้ไส้เสียเนี่ยเลยอะไรสิบ่รู้แล้วหุล่ะเบมาไส้มาแล้วที่ไข่เดอะยะกะเลมาไส้ๆปี้เนี่ยน้องนี่น้องนี่เดมาอุจินุวาดีวินนี่ถั่วนี่ที่บุตะบะวะตีนี่เลยเฉยมาอะแค่ๆก็บาดิสิเนเนบาดิวะบ่รู้เลยเสร็จไปแล้วตีอ่ะมั้ยสรุปแล้วนี่หุล่ะอะเตยสิสัตว์มีตะบุเปล่ามาบ่หุล่ะอะกูลอลอเสียอะทุจังมั้ยปู่กูดิเนา
ကျွန်တော်လေးချပြီးတော့ဆွဲလုံးလာဝရိယနဲ့အရင်ကြီးဟိုလေးကိုကွာဝင်အောင်လည်းပဲဝါရမတော့စိုက်ဆရာမလို့ကိုကထွက်အောင်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အနေထားမျိုးလည်းမကြိုးစားစေခြင်းဘူးသူကသူဝင်နေထွက်နေတဲ့အနေထားလေးကိုပဲတည်နေအောင်ကြိုးစားရပါဒါလည်းပဲအရေးတော်ကြီးတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီကတည်းကဝင်နေထွက်နေဆိုတာကကိုကဝင်အောင်ထွက်အောင်လုပ်လို့ဝင်နေထွက်နေတာမဟုတ်ပါဘူး เจเนจีนี่มาสกาดิเปียวนี่เนี่ยตองเปียวเปียวดิด้วยนี่เนี่ยตั๋วนี่เนี่ยเนี่ยลุกกันนี่เนี่ยดีวนนี่ถั่วนี่วนลุวนนี่มาตองไม่ติดกูว่าลุกตุวนเนี่ยถั่วเดลุเปียวพุเนาะบลูมันไม่ขึ้นไหนมุเนาะวนนี่ถั่วนี่มาตองกูไม่ติดวนอ๋องถั่วอ๋องลุพุนี่นี่ตาตาวนอ๋องถั่วอ๋องวนนี่ถั่วนี่เดลุตองบ่าโลไม่ติดตุตุวนนี่ถั่วนี่ล่ะเว้ยดิไอ้เปียวนี่เดจีนเนี่ยวนนี่ถั่วนี่ล่ะไม่ใช่อูล่ะใช่ดิถ้าตุตุวนเน
ตัวเลยก็ตีอย่างลุดออกมาสู่กามาวันเลี้ยงอาบะเป็นวันลุงนี่ตัวลุงอาบะเป็นทุกอย่างลุงนี่อันนี้งาจีอ่ะเป็นเนี่ยวันเสาร์นี่ได้ลุงสุดาบุมีอะไรเส้นได้ยังไงงาลุ้นเช่นนี้จะไปเลยแต่กายดีที่บ่เอาละแต่ยังตู้ลุดูลุงนี่เลยที่วันเลี้ยงทัวร์เลยก็เบียร์เนี่ยบีร์เนาะท่านบีร์อีสิ่งที่จีนี่ตัวลุงอยู่เลยจีนี่บุตีนี่บุได้ไหมเอาเดี๋ยวมาละแต่ยังวันเลี้ยงทัวร์เลยก็ลุบีร์ออกมาสู่กามาวันเลี้ยง
ပါလို့ရမှာလို့သူတို့သူပုံမှန်လေးဝင်နေထွက်နေတာလေးကိုဝင်အောင်ထွက်အောင်ဝါယမဆိုင်တဲ့အပိုင်းဘာမှမရှိရဘူးကိုဝါယမဆိုင်ရမှာကပါလဲလို့မေးရင်ဝင်လေထွက်လေကိုတိနေအောင်လုပ်တဲ့အပိုင်းမှာတော့အကြီးကျယ်ဝါယမဆိုင်ရလိမ့်မယ်ဟုတ်လားဒါကဦးဇင်းတို့တိုင်းလုံးလိုရမယ်လုပ်ငန်းစဉ်တချို့ဝရိယတကယ်ထက်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကြတော့ကျန်တဲ့ဣရိယာပုဒ်တွေမှာလည်းပဲဒီနာဒီများကိုစိတ်ဆိုင
ဒီဝင်လေးထွက်လေကိုမမရဘူးအဲ့ဒီနီးနဲ့ဝင်လေးထွက်လေကိုမမရဘူးလို့ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးတော့ဘာဖြစ်လို့လဲနော်ဘယ်အချိန်မှမဖြစ်ဖြစ်ကိုစွန်းနိုင်နေဆိုရင်ဒီဝင်လေးထွက်လေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ အဲ့လိုထားနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါပြီးပြီတဏှီတွေနဲ့ဒီတိုင်းလှုပ်သွားတာနဲ့ကိုယ်ဇွဲလုံးလာဝရိယကြီးရင်ကြီးတဲ့လောက်အကျိုးကျေးဇူးကိုရရှိမှာပဲနီလန်းအနေနဲ့ဘာခက်ခဲမှုရှိလဲမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဝရိယအနေနဲ့တော့အများကြီးဆက်ရလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒီဝရိယကြီးမအောင်ဇွဲတွန်းပေးမလို့တင်တော့ဒီလုံငန်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုယုံကြည်တဲ့တတ်တာတရားဘယ်လောက်ယုံကြည်ထားလဲဒီလုံငန်းကဒု
ဟုတ်လားအေးဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ပြေးတဲ့ဘောင်းထိုင်တော့မှာပါလောက်ရမှာတော့ဝင်လေထွက်လေကိုမှားရမယ်နောက်ကျန်တဲ့အချိန်နေမှာဦးဇင်းတို့ဘာပြောခြင်းတော့ဆိုတော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ထင်ရှားရထင်ရှားရတဘာဝတရားရဲ့ပုံမှာသတိထားပြီးတော့နေတယ်နေနဲ့အထုတ်တဲ့အဲဆိုကြပါသူသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာဘယ်ရာကထင်ရှားလဲခြေထောက်နဲ့ချောင်းကထင်ရှားတာပေါ့တလံပြီးတလံလှနေတာဗ
ตีนี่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 
ဒီအာယုံပေါ်မှာထင်ရှားတဲ့သဘာဝတရားပဲပုံမှာသတိရှိနေဖို့ပဲတကယ်တမ်းကဦးဇင်းတို့မဟာဗောဓိမင်းစလို့ဘုရားကြီးလို့ဘာတော့ငါပရိစိတ်တယ်ဟိုတနေ့ကတရားလေးတစ်ခုဦးဇင်းနားရတယ်အရဟံကုန်စိတ်တယ်တဲ့ဆိုကြီးကဘာဖြစ်ခြင်းညာဖြစ်ခြင်းလို့မဟုတ်ပါဘူးတဲ့ပရိစိနဲ့လက်နဲ့ထိနေတာကိုတိနေတာတဲ့ပရိစိနဲ့လက်နဲ့ထိတာအရင်ထင်ရှားတယ်ပရိစိကလည်းကျမ်းတာဟိုတတိပိတိတလုံးပြ
ပြောလျောင်းဆက်နေတဲ့အနေထားတွေရှိမယ်။ပြောလျောင်းဆက်နေတဲ့အနေထားတော့ခန္ဓာကိုယ်အတ္တသားတို့အနေထားပဲ။ဒါကြောင့်ကြာလို့ရှင်တို့ကတိနမိတ္တာလွှမ်းပြီးတော့ဘာဖြစ်သွားလဲ။အိပ်ပျော်သွားတဲ့တဲ့။တော့လျောင်းဆက်နေတဲ့အချိန်မှာလည်းဘယ်လိုအနေထားတွေထင်ရှားတော့။တကူလုံးကိုဖြန့်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်ဘူး။ကိုယ်စိတ်ထဲမှာနော်ဘယ်အာယုံကကိုယ်စိတ်ကိုလာတကားခေါင်နေတော့။သိထားကြည့်လိုက်။ဘယ်
Biyin lo ji lo shi, alon lin lin miyam miyam, pipo ni de taba wa diari, ni ya mela, hola, ti de a jaga, lai biyo ti bu malo e lo ongo be ti zia diga, alon miyari, hola, ala go balo ongo do, tin shari a jago ji che biyo balo ongo do, ti ni yao, jo da ya be, taba bo yala, e sa tau di sa de tau de kama le bari tin shari, blu di pshido, ta kara ujin do jo bain sa ya ni ta bo, no, chane chi ni ma ujin do. นอกจากนั้นเตียรี่โหติอย่างรู้ได้ไปก็เลยเสื่อมซาได้อาการเนี่ยแต่ก็ต้องซ่าๆจริงอัธุขาซะมาတော့เนาะอย่างนี้ลွယ်กูไม่รู้ไม่ทีน
ကိုယ့်ရဲ့အတွေးတွေကိုအမိဖမ်းဖမ်းပြီးတော့တိနေအောင်လုပ်တဲ့နေပေါ့စိတ်ဓာတ်တို့ပတ္တနာလို့လည်းမဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်နော်ဗာဒီတွေးနေတော့တွေးနေတဲ့နေရာမှာစကလုံးနေနေနဲ့တွေးတာရှိတယ်ပုံသဏ္ဍာန်နေကိုမြင်ပြီးတော့နောက်ဘယ်သူ့အကြောင်းကိုတွေးလိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဘယ်သူ့ပုံကြီးကပေါ်နေတာပဲမဟုတ်လားစိတ်ထဲမှာအဲ့ဒါပါလေအဲ့အတွေးပဲလေဟုတ်တယ်မဟုတ်
ตะคูบิตะคูด้วยนี่ล่ะเว้ยหุล่ะไอ้ตะคูบิตะคูด้วยนี่ล่ะบ่ามาเสียหมูတော့မရှိဘူးတခုပြီးတခုด้วยနေတာပဲဘာရေလဲမဟုတ်ด้วยနေတာไอ้ตะคูนี่เนี่ยดันเลยไปไล่ပြီးတော့ตีอะน่ะเนี่ยบาเลลงဆိုไล่ပြီးတော့ตีနေအောင်จุญาရမယ်တော့ဘောင်းရပါအဲ့ဒါလည်းစိတ်ဝင်စားတဲ့အရင်ကောင်းတခုပြီးခုด้วยနေတာပဲเนาะအစီအစဉ်လည်းမကြဘူးด้วยနေတာด้วยတယ်จုံอาจารย์มันด้วยနေတာ ตะคูบี้กูด้วยนี่ล่ะเว้ยเนาะอสีเซนแล้วไม่จ๋าด้วยเนี่ยด้วยเลยจုံอาจารย์มันด้วยนี่ล่ะตะคราวนี้ด้วยนี่เนี่ยด้วยเตยตัวไปဆိုလို့ရှိရင်เนาะไอ้ด้วยดาတွေเนี่ยปัดไปတော့မကြည့်နဲ့ดาတွေบาတွေများလာပြီးတော့ဇလန်းကြီးလို့ဖြစ်ပြီးတော့တွေးနေတာကိုမရှိဘူးล่ะရှိတယ်ဖြစ်ခဲ့ดาတွေบาတွေများဆက်ဖြစ်มาတော့မြို့မြို့တွေးနေတယ်ไอ้ด้วยတွေကိုဘာလုပ်အောင်မလို့ตรีทาရမယ်အဲ့တော့အနှစ်ချုပ်ပ
ตีบีดาอยู่ทับพี่แล้วด้วยมีเนี่ยเราถ้าตีเถอะอาจารย์นี่ทุกข์ชีเลยทุกข์ไม่กล้าผมย้ายชีเลยฉันมีดอตีตัวตีบีดาอยู่นอกจากบีดอเลยเว้ยด้วยบีดอมันนี่เย็นเนี่ย เอาล่ะอดีตกูเลยไม่เปลี่ยนเนี่ยอนาคตกูเลยไม่เปลี่ยนเนี่ยสุดอดีตไปบ่กูลงๆเนี่ยผิดนี่ดาเลยกูเว้ยตีๆๆๆไปตัวอย่างมาสิจีอ่ะนอกจากไปแล้วไม่เปลี่ยนยินเนี่ยนอกจากเปลี่ยนยินบ่ผิดมันอดุ้ยนี่ผิดตัวพี่เอาได้มั้ยล่ะผิดแค่ดาวกูไปอดุ้ยไล่ได้ตัวမျိုးหรือไม่สนใจมั้ยล่ะสิกูชูย่องนี่ไปชวนแล้วบ่ผิดนี่ไปแล้วอดุ้ยนี่ไปเลยเอาได้มั้ยล่ะแล้วตะเกะๆก็บ่รู้ผิดอย่างตัวมาเนาะผิดนี
ကိုကျွန်းကျင်အောင်လုပ်အောင်မှာတော့ဒါကပြောပြဖို့လဲအရင်တော့ခက်ပါတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ပြတဲ့ဘောင်းတို့ဘောင်းတို့ဘယ်လိုအထုတ်ရမလဲဆိုတဲ့အပိုင်းလေးကိုဒါအချင်းချင်းလေးပြောပြတာပါဟုတ်လားထိုင်နေတဲ့အချိန်မှာဝင်လေဝင်နိုင်ကြည့်တယ်ထိတိုင်းတည်အောင်စူးစမ်းရမယ်နော်ဝင်အောင်ထွက်အောင်လုံလောက်ဝါရမမဆိုင်ပါနဲ့ဝင်နေထွက်နေတာလေးကိုပဲ ပေးရနေပြီးတော့တတ်တမဲ့ထိုင်ကြည့်နေတဲ့လူတယောက်သဘောမျိုးနဲ့နောက်ကင်းလွတ်လွတ်ကင်းကင်းလေးကြည့်ပါအဲ့ဒီသဘောလေးဘယ်လိုလေးဖြစ်နေတော့စိတ်ဝင်စားမှုအပြည့်နဲ့ကြည့်ရမယ်ဟုတ်လားဒီလိုသတိထားခြင်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုယုံကြည်မှုထက်သန်အောင်စောစောကပြောခဲ့ပြီနော်စောစောကပြောခဲ့တာတွေကသဒ္ဒရားကိုနှိုးစော်တဲ့သကလုံးနေကြည့်ပဲသဒ္ဒရားဆိုတာလည်းပဲမှန်မှန်ကန်ကန်သိတဲ့ဉာဏ်ပ
ตะมารีโลปัญญาโลผิดท้อมล่ะနိုင်มุล่ะနိုင်နေအဲ့ဒါအရင်နေနဲ့စူးစမ်းရမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဦးဇင်းတို့အခုပြောလိုက်တာเนาะတရားဘာဝနာလို့ကိုဘာကြောင့်အားထုတ်ရတာလဲဘယ်လိုအားထုတ်ရမှာလဲဆိုတဲ့ဒီမေခွန်းတစ်ခုရဲ့အဖြေလို့ဆိုနိုင်ဟုတ်လားဘာကြောင့်အားထုတ်ရတာလဲဘယ်လိုအားထုတ်ရမှာလဲခုပြောခဲ့ပြီเนาะအဲ့ဒါလေးကိုအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့်အားထုတ်ရလဲဆိုတာကိုလည
ตัวเนี่ยจี้นี่แหละอเลจินကိုช่วยซะจักอ่ะล่ะဒါမှသူရဲ့အပြစ်အနာစာကိုလည်းမြင်နိုင်မယ်ဟုတ်လားနောက်ဆုံးအတိညာမြင်လာပြီဆိုရင်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျက်မှောက်ပြုတဲ့အနေထားလည်းရောက်မယ်ဆိုရင်ဒီဘဝရဲ့ပုံမှာတွေ့တာမဲ့မိုးတဲ့လောဘတွေဟာသူ့အပိုင်းနဲ့သူအမြင့်ပြတ်ချုပ်မသွားနိုင်ဘူးလားချုပ်သွားနိုင်တယ်နောက်ဆင်းရဲတာဟာသူ့ရဲ့ဒေတာရဲ့အပြစ်အနာစာတွေကိုမြင်မယ်
ဒီအောင်ကြိုးစားတာ
Tajam pita bong tu rewan do dia bajang atau wala le, pelu atau jam le, dale go ujin do pio wala no. Sabi do ujin bajo ujin do shudo, tri be zaga le bo no, daga do dini pio wala me, hula, kone ya didi, pita bong tu rewan do dia bong nalo atau me shubi do, no tata ne tara dia ne, ta yau la jale. No, ada ujin do pio ujin na, tri be zaga pio ujin na, pa pio ujin do shudo, na bade, saga ma pio ujin, hula, saga ri ma pio ujin bo no. ကိုကအညိုလေးနဲ့အဖြူလေးနဲ့ဝတ်တာတယ်။အဲ့ဒီအချိန်လေးမှာတရားဘာဝနာလို့ကိုအားထုတ်မဲရှုတဲ့အသွင်သဏ္ဍာန်လေးကိုလည်းရှုတာတယ်။အင်းကလည်းပဲတရားဘာဝနာလို့ကိုအားထုတ်မဲရှုပြီးတော့ထွက်လာတယ်။နေစရာတွေကလည်းကိုယ်တရားဘာဝနာလို့သူတော့အားထုတ်မလို့တယ်။စကားပွဲဝင်မလို့တယ်လို့တိထားတယ်။ဟုတ်လား။အဲ့လိုဆိုရင်ကိုကစကားတွေပြောနေလို့အရှင်ပြေပါမလား။အပြေကိုဒီခုနေ့အတွင်းလေးတော့ဘာလို့လိုက်ဖို့လ
ตมารีเมียนๆตีจีนตีเปญญาโหเมียนๆဖြစ်စီတယ်အကြောင်းအကျိုးတွေအကုန်ဆက်ဆက်နေတာเนาะစကားတွေကများပြီဆိုရင်စကားတွေမှာဘာဖြစ်လာဘူးအမှားတွေပါမယ်အမှားမပါအောင်တော့မှအကျိုးမရှိတာတွေကတော့တေချာပေါပါလိမ့်မယ်အကျိုးမရှိတာကိုပြောမိပြီဆိုရင်ဒုစရိုက်တရားတွေမှာဘာဒုစရိုက်ဖြစ်တော့တံဖတ်ပလာပဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဝစီဒုစရိုက်မဖြစ်ဘူးလားဖြစ်တယ်เนาะဒုစရိုက်ဒုစရိုက်တမားကြီးဖြစ်မှမသိဘာဖြစ
ဖြစ်လို့ပြောပြီဆိုနေပါတော့အိန္ဒိယရရပြောရမယ်နော်နေတယ်ဆိုတာကတော့နေနေရမှာပဲသူကမနေခြင်းလို့မရဟုတ်လားအဲ့တော့နေရမဲ့သူတော့ဘယ်လိုနေမလို့အိန္ဒိယရရနေရအဲ့တော့အိန္ဒြေဆိုတာဘာပြောတာအစိုးရခြင်းကိုကိုကိုအစိုးတရားလေးနဲ့နေရမယ်လို့ပြောတာနော်အိန္ဒိယဆိုတာကတဒိန္ဒရီဝိရိယိန္ဒရီတဒိန္ဒရီတမာရီနေပြင်းရင်တွေတော့၅ပါးရှိရဲ့ နော် ญาติศีลนานาเตยาโกเสกโกละอินทรีย์โลပြောတာမရှိဘူးလားရှိတယ်เนาะတော့တောင်ကြီးမြောင်ကြီးเนาะမြင်ရတာကိုကစအင်ဒီမရှိလိုက်တာအင်ဒီမဲ့လိုက်တာဆိုတာကြီးကတိတော့တိတာအဲ့ဒီလိုနင်းနေလည်းပဲမျက်စိနာနာတရားကိုစိတ်ကိုထင်းပြီးတော့အင်ဒီရရနေဖို့လို့တယ်เนาะတရားဝရိယတတိသမารီပညာဆိုတဲ့မြင်မားတဲ့ဒီအင်ဒီစိတ်ကိုအစိုးတရားရှိမှုလွှမ်းမိုးချုပ်ကန်နိုင်မှုဆိုတဲ့ဒီအင်ဒီရှိပြီးတော့လဲနေရမယ်เนาะ
ตราเตยาสิเดจุตามุสิเดตะดิสิเดไถเตนเนติญญีมุสิเดไถเตนเนติเมนนาเลมุสิเดบาสิเนอิงดิสิเดถ้าเจ้าหนับนี้บลุเนียมะโลอิงดิยายาเนียมะอิงดิยายาเปียวยามะเอาล่ะนอกหนับตรงบาเปียวมะโลซอเนาะพ้งนี่ติ้งทาบามีเดเนาะดีมาเม้มาซุโลอุเซนยีดาตราคูเตียพ้อบิโลซิยพ้งนี่อกงลงอ่ายามะเนาะดีคนนี้เยด้วงโหบาโลวะมะโล ชูซ้ําไปอัธรเมดีพุ่งเนี่ยอะหมายยิอนอกเสร็จสิหุล่ะเนาะดีมาอี้บ่ပြောมั้ยซื่อပြောรู้ยาได้พุ่งนําบาแล้วสิได้เองก็ลั้นเสร็จโหลแล้วโกมาไม่เสร็จไม่ผิดเพี้ยเสร็จแม้อนิทาสิได้เสร็จเสียพุ่งสิだเมดกาลมาโตเยพุ่งนี่บ่တော့เนาะอกงลงบาผิดอ่ะบ่รู้อ่ายอ่ะเนาะไอ้โหสาไอ้สีกั้นก็บาลงมาโหลไล่นายอ่ะแม้หุล่ะเออะดาวจินโหอดิก็ပြောเย็นน่ะก็แล้วเอ้อล่ะบาเป้